Eˬ le, 19 nyi, 1 ha pa, January ha pa, 2025 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ awˬ hk'aw lo Laˇ hu yaˇ pawˇ daꞈ leh bon lawˬ ve te k'ai tuˬ ve awˬ lawn kaˇ laˇ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ, a piˍ diˉ siˍ Facebook awˬ hk'aw lo awˬ lawn keu taˍ ve htaꞈ g'a kaˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ kaꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ g'a jaˇ mehˍ. Yonˍ ve awˬ hk'aw lo te ve ceˇ le. Hk'e k'o, yawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve lehˬ, oˇ htaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ le, chaw ngaˇ hinˉ g'aˇ htaꞈ hkawnˍmonˇ ngaˇ deˬ leh ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh awˬ lawn yuˬ leh le awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw awˬ g'aˇ g'a jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi teˇ pawˆ awˬ hk'aw lo lehˬ le, hpu cawˬ leh te ve maˇ heˆ le, teˇ ceuˬ le le kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ le nyi ma beuˆ laˇ ve htaꞈ pa taw te taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn peuˬ lehˬ, saˍ laꞈ Beˍyaˍmiˆ yawˇ le dawˇ leh taˍ ve mehˍ le. Yawˇ taˍ laˇ ve le, yawˇ ngaˬ hk'e k'oˆ laˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hu yaˇ pawˇ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ htaˇ, cawˬ hk'awꞈ paˉ awˬ suhˉ nyi kaꞈ caweh ve law. Hk'e k'o, ngaˬ hui bon yaˇ teˇ hpaˍ law k'o, suhˉ nyi gaˬ laˇ k'o, bon lawˬ gaˇ ve htaꞈ pa taw, bon lawˬ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ le bon g'a lawˬ tuˬ awˬ pon naˉ le, a piˍ diˉ siˍ le, a piˍ diˉ siˍ a caˉ daꞈ leh ngaˬ awˬ hk'aˇ k'awꞈ gu piˇ ve naˉ le teˇ caˉ. A piˍ diˉ siˍ geh awˬ caˉ daꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, a piˍ diˉ siˍ kaꞈ haˉ leh ha k'a ve awˬ hk'aw lo chaw dawˇ uˉ dawˇ kaꞈ maˇ dawˇ leh le haꞈ yuˬ laˇ ve le awˬ bon jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Yonˍ ve awˬ hk'aw lo te chehˇ tehꞈ tehꞈ ve law mehˍ le. Hk'e k'o, chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, saˍ laꞈ Beˍyaˍmiˆ yawˇ kaꞈ le caˇ tuˬ awˬ pon naˉ le hpu taˇ laˇ taˍ ve yoˬ le. Hk'e te leh, lawꞈ aw leh k'oˆ k'o tuˉ k'o maˇ lawꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, huiˍ cuˇ poˆ ve cuˇ caoˬ yaˇ le, a piˍ diˉ siˍ cuˇ caoˬ naˉ le saˍ ma naˉ htaˇ riˉ kaꞈ cuˇ caoˬ saˍ laꞈ ma te chehˇ a ve yoˬ le. Hk'e k'o, nawˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ ve huiˍ cuˇ poˆ cuˇ caoˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ nyi ma liꞈ leh haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ hui cuˇ caoˬ yaˇ kaꞈ le awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh, awˬ chi awˬ paˆ teˇ hpaˍ te caˍ laˇ ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ le. Hpu shi teˇ hpaˍ kaꞈ g'a ga yuˬ tawˆ g'a ga pawˇ daꞈ leh awˬ te laˇ ve htaꞈ pa taw le, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ naꞈ piˇ le. Hk'e k'o, liꞈ hkawˇ k'a shehˍ hpaˇ k'a shehˍ ma awˬ meh bvuhˬ ve le, maˇ hkawˇ law k'o a shu dawˬ k'oˆ ve ceˇ le, Htaiˇ hkawˇ law k'o นักร้อง k'oˆ ve naˉ. Yawˇ hui lehˬ le liꞈ hkawˇ ca k'ai k'o, awˬ hpfuhˇ teˇ haˉ ve laiˉ hiˉ awˬ meunˍ hpfuhˇ kaꞈ g'a piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, k'oˆ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ le, g'aˇ hpfuhˇ maˇ cawˬ kaꞈ g'a ga ha lehˬ leh, liꞈ hkawˇ g'a ga k'a laˇ k'oˆ laˇ ve htaꞈ pa taw, liꞈ hkawˇ k'a chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ awˬ meh uiˍ jaˇ ve chaw yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ teh leh awˬ teˇ geh le G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo laˬ leh g'a ga k'a chiˇ mvuh laˇ ve kaꞈ awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, le huiˍ cuˇ poˆ cuˇ caoˬ awˬ hk'aw lo mawˬ daꞈ tuˬ yoˬ le. 19 nyi htaˇ le mvuhˇ shawˉ naꞈ 9 naˍ riˍ hkawehˇ htaˇ taˍ k'ai tuˬ yoˬ le. Liꞈ hkawˇ k'a leh nyi ma gu k'ai tuˬ yoˬ naˉ. Hk'e te leh awˬ shaˍ g'uˇ htaˇ le yaꞈ sheh htaˇ a piˍ diˉ siˍ awˬ lawn kaˇ laˇ ve Facebook hk'aw taˆ a ve g'a kaˇ awˬ hehˉ le laiˉ g'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ kaꞈ chehˇ tawˆ a ve yoˬ. Yawˇ k'oˆ leh awˬ yanˇ cawˇ cawˇ caˍ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. 12 naˍ riˍ te leh 1 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo laˬ taˍ ve hkehˉ chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ hk'a dehꞈ caˍ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o awˬ teˇ geh caˇ leh awˬ le naꞈ uˉ g'a te daꞈ leh awˬ chawˇ paˆ g'a muiˬ daꞈ leh awˬ liꞈ hkawˇ k'a shehˍ hpaˇ k'a shehˍ ma นักร้อง teˇ hpaˍ liꞈ hkawˇ k'a maˍ laˇ ve htaꞈ g'a kaˇ k'ai tuˬ yoˬ. Pawehˇ chi ve awˬ hk'aw lo lehˬ le yehˬ miˉ hpfuhˇ maˇ cawˬ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ nyi ma pfuhˇ veu laˇ leh laˬ-oꞈ mehˍ le. Teˇ geh bon hkawˇ ca na la hpehꞈ ve yoˬ. Bon hkawˇ awˬ hpfuhˇ kaꞈ hk'aˆ jaˇ mehˍ, laˬ kaꞈ laˬ vuiˇ jaˇ le. Hk'e te leh bon maˍ laˇ tuˬ ve saˍ laꞈ lonˉ Hpiˇliˇmonˍ kaꞈ awˬ meh uiˍ jaˇ ve bon maˍ paˍ saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Laˬ vuiˇ jaˇ le ma mvuhˇmiˬ paˉ awˬ laˬ leh bon hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ YouTube hk'aw maˇ k'oˆ Facebook fan page hpawˇ saˍ laꞈ lonˉ Hpiˇliˇmonˍ teˇ shawˉ le le bon hkawˇ maˍ keu chehˇ ve g'a na chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ le awˬ tcuhˉ tcuhˉ-e ve kaꞈ ca na la naˉ le โทรศัพท์ hk'aw ceh tiˉ na k'o nyi hk'aˇ maˇ suh le. Hk'e k'o bon maˍ hkawˇ le awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ laˬ leh ca na laˇ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ k'aw k'e kuiˬ maˇ shiˍ ve law k'o, a piˍ diˉ seˍ aꞈ caˉ daꞈ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, a piˍ diˉ seˍ hk'aˇ awˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yawˇ nawˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ hto laˇ g'a tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, 19 nyi le, mvuhˇ shawˉ naꞈ 9 naˍ riˍ hkawehˇ taˍ leh 3 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ le, Hoꞈ cuˇ poˆ ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo hpfuhˇ daꞈ mawˬ daꞈ a mehˍ. Teˇ g'aˇ le le taˇ luˇ piˇ mehˍ le. Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le le, yehˬ miˉ hpaw leh haꞈ yuˬ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ.